Aduh, panas banget ini puasa pertama ya. Masya Allah. Aduh. Panas banget puasa pertama. Woi, tong, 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 sini lu. Lihat lu makan apa itu? Es krim. Buat anaknya. Bagi gua. Oh no. Bagi dikit-dikit, dikit. Jangan, abang Kagak nyobain dong, nyobain gua. Jangan, jangan. Itu gua bayarin lah. Sini cepetan. Woi, cepetan. Woi, sini cepetan mumpung sepi. Eh, nih, bisa pergi-pergi lu. Set, enak es krim. Set, enaknya. Enak amat ini. Set, enaknya. Buset, ada si cocol aja anak. Ah, elah, lagi sedang enaknya. Gua ngumpet dulu dah. Tuh, puasa. Banget ini, aduh, bangun dah. Aduh. Ada es krim ini. Es krim siapa nih? Set. Masya Allah, segernya. Astagfirullahaladzim. Es krim siapa ini? Enak banget lagi. Buset, si cocok. Bener-bener. Kagak puasa dia itu. Set. Buset, enak amat itu dia. Es krim gua dihabisin. Set dah. Apa tadi? Set. Woi, Cok. Set. Parah amat lu. Apa? Set, puasa lu. Apaan? Set puasa pertama ini lu. Puasa gua. Makan apa lu tadi lu itu? Enggak. Buktinya tuh. Gua nemu di sini. Buset, mana gua baru megang makan sedikit. Ya lu juga nggak puasa lu. Itu doang gua mah nyobain. Sama aja nggak puasa lu. Ya. Nyobain doang gua mah. Berarti ini punya lu ya? Kagak, gua juga nemu di situ. Tuh kan, punya lu ini. Lah gua kan baru dikit tapi yang batang lu yang banyak makannya. Lu kan pertama yang makan. Ya gua mah nyobain doang. Gua kan ngabisin doang. Gua Ya, kan banyak kan siapa? namanya. Woi, woi, apa-apaan ini ada abang? Kenapa lu? No, ini kagak puasa. Chat lu bodoh, daglek, kenapa lu pada kagak puasa? Gua mah nyobain doang lo, dikit. Gua nemu es krim di sini pertama dia yang makan. Ini puasa pertama lu. Tuh dengerin lu. Puasa pertama no, lihat tuh no, no. Bibirnya basah banget no. Tuh lihat dah, kalau gua mah lidah gua putih tuh. Iya, mana mulut lu bau. Iya, gua mau puasa no, dia yang kagak puasa Parah mah. amat duluan yang puasa tuh. Udah pada tua bangke, pada kagak puasa. Lu kagak mau tuh bocah-bocah kecil. Dia kata puasa setengah hari juga. Tuh dengerin lu, banyak Sama lu juga. Oh, gua juga sama. Lu kagak tuh malu lu pada. Gua tadi nggak sahur, siangan. Gak jadi alasan walaupun gak sahur juga. Gitu loh. Tuh. Gua denger dari jauh. Iya, Bang. Pada Duduk, Pak Ustadz, ribut-ribut duduk, emang ada apa emang? Nih, dia berdua nih pada kagak puasa, udah tua bangka. Iya nih Pak Ustadz, Tuh, puasa dia pertama. yang ngabisin. Sama lu juga berdua. Astagfirullahaladzim. Lu kan tahu ini puasa hukumnya wajib, ya kan? Iya. Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Percuma gua ngajarin lu dari kecil. Oh, belai Pak Ustadz. Lu contoh nih. Iya, tuh. Tadi jamaah sama gua, ya kan? Lu contoh temen lu. Oh. Ntar orang tua lu nanya gua bagaimana coba gua jawabnya, ya kan? Saya mah cuma nyobain Pak Ustadz. Sedikit tadi mah. Nu dia nu ngabisin nu. Bisa. Awalnya mulanya dia tuh Pak Ustadz, nah, naruh es krim di sini saya kagak tahu. Sekarang tahu kan si Duren? Iya, tahu. Lu contoh dia. Oh, Iya, contoh. Contoh. Keren. Subuh ada. Oh, ada. Ada. Zuhur dia ada. Ada. Sholat Pak Ustadz. Lu di mana sholatnya? Di rumah. Cuma kagak semenggah Sekarang gimana namanya. nih? Gua takutnya orang tua lu nanya gua apa yang pelajarin. Ini datang lagi. Nah, lu nggak puasa? Lu parah Pak Ustadz juga Gua juga nggak puasa puasa, nih. Pak Ustadz. Masya Allah. Lu sama yang nggak puasa. Capek Pak Ustadz habis betulin genteng gua panas banget. Astagfirullahaladzim. Percuma gua punya lu kayak gini dah. Goblok amat lu. Udah goblok. Yaudah saya pamit ya. Assalamualaikum. Buset, dia kagak puasa. Parah banget gua nih. Gua bangun si Duren, gua cakin si Duren. Ternyata sama aja mal pade tuh. Samanya tuh kan, Iya, Pak tuh, Ustadz. Lebih parah dia Pak Ustadz berarti. Dia mah terang-terangan lagi tuh belinya tuh. Kalau aja kan ngumpet-ngumpet tadi. Insyaallah. Cangcingnya babe, saudara-saudara, adik-adik. Tayangan tadi jangan patut dicontoh. Kita sebagai muslim wajib hukumnya puasa. Sebagaimana kita orang muslim harus menjalankannya. Ini lagi. Ini kecapi.